أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد. АллахӀ Деле доьху вай, вайна пайденна дерг Ӏамадаррий, вай Ӏаминчух вайна пайда баррий. Тахана рогӀехь йолуш йолу цӀе Ал-Ваххаб ю. Ал-Ваххаб. ХӀара цӀе йийца дуьйладалле, вай цхьа деш хьалхе йича, адамийн хьекъал ду, адамийн дог ду. Хьекъалца адам тӀаьхьакхуьу, дагца адаман деза. ХӀара Ал-Ваххаб цӀе АллахӀ Дела везийта йолуш йолу цӀе ю хӀара. ХӀунда аьлча Ал-Ваххаб бохуш дерг массо а хӀума луш верг ву. Адам, масалан, къен ду иза, чохь Ӏан меттиг бац цуьнан, дуккха а шен дуьненна цхьацца тӀехӀиттина халонаш ю цуьнан, цхьаммо а веана, цуьнан егге тӀехь далахь долу декхар дӀаделла, зуда яцахь, зуда ялийна, чохь Ӏан меттиг бацахь, чохь Ӏан меттиг кечйича, мел дукха везар вара цуьнан и стаг. Иза адамо адаман дика дича дезаш долу хӀума ду. И дика деш верг вай кхоьллина волуш волу Дела хилча, тӀаккха везане веза вай, веза вайна и боху цо. Цхьамма Ӏеламстаг элира бохуш дуьйцу, цхьамма Ӏеламстаго дуьйцу, ша цхьана пачхьалкхехь волчу цигахь шайна цхьа хӀума хьоьхуш волчу стага элира аьлла дуьйцу цо иза. Нагахь санна адам ша цхьа хӀума дезаш вацахь, я цхьаъ веза лууш цхьаъ везаш вацахь, я кхечунна ша веза аьлла лууш вацахь, иза адам дац боху цо. Адам дац бохург, иначе дог шога ду цуьнан, дог чӀагӀделла ду цуьнан боху цо. Пайхамар асхьабаш, радияллаху Ӏанхум, цара вайна инзаре хеташ долуш долу, цара дина долуш долу хӀума ша дерриге а дарра, царна Делий, Делан Элчий везар бахьана ду. Делий, Делан Элчий везар. Масалан, Абу Бакр, хьалаьцча вай Абу Бакр Сиддикъ. Ша халиф хилли, лулахочунна майравелла йисина йолуш йолу зуда, шен йоккха зуда хилла иза, жима йоӀ йолуш кертахь, церан гӀуллакхе хьош хилла иза. Воде церан уьстагӀа уза а узий, царна шура вахьа а юьлуш, церан чохь деш долу гӀуллакх а деш, халиф хилли. Я вогӀуш верг мила ву аьлча, уьстагӀ узуш верг ву олуш. Халиф хиллачул тӀаьхьа царна моьттина хӀинца вогӀур вац иза аьлла. Ша халиф хилча шолгӀачу денахь неӀ тоьхча, нах зудчо, мила ву неӀ еттарг аьлча, уьстагӀ узуш верг ву-кх иза аьлла. Абу Бакр хилла иза, халиф волуш. ХӀун ду и цуьнга и дайтинарг аьлча, АллахӀ Делий, Делан Элчий везар ду иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ханса бохуш хилла-кх цхьа зуда. Шен ваша веллачу хенахь, фил джахилийя, бусалба дине ялале, белхар дӀа ца долуш, тезет дӀа ца долуш, цунах, цуьнан йоьлхуш сагатдеш, чӀогӀа дукха хан яьхьна-кх цо. Амма бусалба дине еанчу хенахь, иймане еанчу хенахь, шен веа кӀанте аьлла-кх цо. Шу, цо аьлла, валлахӀи, аьлла цо, шу шайн лаамца ийман диллина, шайн харжамца хӀиджрат а дина, ду шуна шу, боху цо шен кӀентаршка. ВаллахӀи, шу цхьана ден, цхьана нений ма ду шуна, боху цо. Ай, шу цӀена дуьнен чу девлла ду шуна. Шуна хаа ма хаьа, боху цо, шен кӀентаршка бохуш ду цо иза. Делан некъахь аша хьегна долуш долу къан гӀазоте шу дахча шайна хуьлуш йолу ял а, цигахь дӀакхелхича шайна хир долуш йолу дика а, шуна даиманна хир долуш долу эхарт гӀоли ма ду шуна, хедар долуш долу дуьнен а, аьлла цо шен кӀентаршка. И виъ дӀакхелхинчу хенахь, «Алхьамдулиллахь», аьлла-кх цо, Далла хастам бу, аьлла цо. И виъ гӀазотехь дӀакхелхина шен лерам бина волу аьлла. Я АллахӀ, къематдийнахь дерриге ялсамани чохь цхьана гулде ахь тхо аьлла. Иза хӀун ду цуьнга алийтинарг? АллахӀ Деле, Делан Элча везар ду-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта вай пайхамар асхьабаш масал далийча, дуккха а ду-кх вайна и масалаш дало. «وهب فلانا شيئا» аьлча, цхьамма хьенехчо цхьанна цхьа хӀума елар-кх, «وهب», أي أعطاه إياه بلا عوض أو مقابل. Шена цуьнгара дуьхьал хӀума дезаш а доцуш, цо цуьнан дина долу дика ду иза. والاسم واهب، وهوب، وهاب. Я وهب бохучун, وهب фиӀл ду, цуьнан исма واهب, وهوب, وهاب ду боху цо. Ал-хиба бохуш дерг Ӏарбийн маттахь العطية بلا مقابل, дуьхьал луш хӀума доцуш, ахь деш долу совгӀат ду иза. Амма Ал-Ваххаб аьлча, иза اسم من أسماء الله، من أسماء الله الحسنى, АллахӀ Делан хаза цӀерашах хаза цӀе ю иза. Ваххаб сигӀатул мубалагӀа ю, и дуккха хӀума даиманна луш верг ву-кх иза, чаккхе йоцуш. والله تبارك وتعالى هو الوهاب بحق боху-кх, баккъалла луш верг ву иза. ХӀунда аьлча, إذ هو الذي يهب ما يملك، كما أنه هو الذي يعطي بلا مقابل ولا ينتظر الرد. Вайгара дуьхьал хӀума доьхуш луш дац вайна луш дерг АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала. Амма هبة المخلوق, нагахь санна цхьамма адамо адамна луш долу хӀума, шена дукха хьолехь дуьхьал хӀума дезаш луш ду. ХӀокху дуьненахь ца дезахь, эхартахь деза-кх цунна иза. Я дуьненахь дуьхьал хӀума шена хир яц те олийла цо, я эхартахь шена ял хир яц те олийла-кх цо. ТӀаккха мухха хилчий, цхьа дуьхьал хӀума дезаш бен луш дац цо иза. والحق سبحانه وتعالى لا ينال من عطائه للعباد أي مقابل على الإطلاق. وإن قيل боху, амма АллахӀ Дела субхьанаху шен лайшкара цо хӀума деллера аьлла дуьхьал хӀума доьхуш вац цаьрга. Нагахь санна вайга аьлча, إنه جل شأنه يبغي من هذا العطاء أن يعبد مصداقا لقوله تعالى, и хӀума делча шена Ӏибадат де ца аьлла вайга ткъа Дала аьлча, ша хӀума делла аьлла Ӏибадат деш ду и бохуш волчунна боху, масалан, وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ма боху Дала, адам, жинний ша шена Ӏибадат дархьама бен кхоьллина дац боху цо. ТӀаккха вай хӀун боху цуьнга боху, فإننا نقول إن هذه العبادة التي تعبدنا بها ليست مقابلا لعطاياه جل وعلا. АллахӀ Дала вайга Ӏибадат де аларра, ша вайна делла долуш долу ниӀматан дуьхьал дац. АллахӀ Дала делла долуш долу ниӀматан вай Ӏибадат деш хилча, вай цӀа девр дацара Ӏибадат дина. لأنه الغني عما سواه على الإطلاق، ولا حاجة به لغيره في وجوده ولا في بقائه. Цхьаллигора цхьаьнга хьашт волуш вац-кх АллахӀ Дела субхьанаху ва таӀала. Цундела АллахӀ Дала хӀун боху: يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله. ХӀай нах, шу ша дерриге АллахӀ Деле хьашт ду шуна, والله هو الغني الحميد. Амма АллахӀ Дела массо а хӀума долуш, цхьаьнгге хьашт вац иза. إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد. Шена лаахь шу дӀа а дехна, шун меттана кхинаш балор бу боху Дала. وما ذلك على الله بعزيز, Дала хала дац иза. Хьадисул къудсехь боху: يا عبادي, боху АллахӀ Дала, хӀай сан лайш, إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. Ша шена зулам хьарам дина шуна, шуна юкъахь хьарам ду шуна иза, вовшийн зулам ма дойла аша боху. АллахӀ Дела цхьаллигора цхьанна зулам деш, وما أنا بظلام للعبيد боху Дала. يا عبادي боху, كلكم ضال إلا من هديته فاستهدوني أهدكم. Шу массо а тилавелла ву-кх ша нисвинарг воцург, шега нисвар де, ша нисдийр ду шу боху. كلكم جائع, шу массо а меца ву-кх боху цо. إلا من أطعمته, ша яам елларг воцург. فاستطعموني أطعمكم, шега яам еха боху цо, ша лур ду шуна боху. يا عبادي كلكم عار إلا من كسوته فاستكسوني أكسكم. Шу массо а беркъа олу-кх вай цунах, тӀехь доцуш. Иштта ву шуна ша тӀедоьхург воцург, шега тӀедоха деха, ша лур ду шуна боху. إنكم تخطئون بالليل والنهار. Денахь, буса къинош деш ду шу, وأنا أغفر الذنوب جميعا. Ша ша дерриге къинош гечдеш ву, فاستغفروني أغفر لكم. Шега гечдар деха, ша гечдийр ду шуна. يا عبادي إنكم لن تبلغوا ضري فتضروني ولن تبلغوا نفعي فتنفعوني. Ай, шуьга шена зе я шена пайда балур бац. Аша мел чӀогӀа зе дар шена зе хуьлуш дац. Я аша цхьа мел дика дар шена хуьлуш пайда бац. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم ما زاد ذلك في ملكي شيئا. Шу уггар хьалхарниг, тӀаьхьарниг, адам, жин, ша верриге уггар Делах кхоьруш дог долуш волу, цхьа дика волуш волу стаг санна цхьатерра шу хилчий, шен пачхьалкхалла хьал долуш хӀума дац шуна. لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أفجر قلب رجل واحد منكم ما نقص ذلك من ملكي شيئا. Иштта хьалхарниг, тӀаьхьарниг, жин, адам ша верриге гуттар уггар гӀу адам санна дог долуш, цхьатерра хир гӀу хилчий, шен ваьхьа долуш хӀума дац шуна, боху АллахӀ Дала. لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا في صعيد واحد فسألوني فأعطيت كل واحد مسألته ما نقص ذلك مما عندي إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر. Нагахь санна шу хьалхарниг, тӀаьхьарниг, адам, жин, ша дерриге цхьана метте дагӀоьттина шега дехча, ша хӀорран доьху-доьхург делча, до хӀорд чу Ӏоьттина болуш маха хьалабаьхкича, цо хӀу эшам хир бу иза хӀордан? Уьццал эшам хуьлуш бац шуна шен, боху цо. إنما هي أعمالكم أحصيها لكم ثم أوفيكم إياها. Ша шу Ӏамалш ю шуна, аша еш йолу Ӏамалш ша уьш дӀаязъеш ю, юха кхаьллинчу къематдийнахь шуна уьш гайта а гайтина цуьнан бекхам бийр болуш бу. فمن وجد خيرا فليحمد الله. Ша дина йолу Ӏамал тӀехь диканиг гина цуьнан, الحمد لله, Далла хастам бе. ومن وجد غير ذلك, дика доцуш гӀо гина цуьнан, فلا يلومن إلا نفسه, шена бен бехк ма буьллийла цо боху. ХӀокху хьадисо АллахӀ Дела سبحانه وتعالى вайга хьашт ца хилар гойту. Вай ду-кх АллахӀ Деле хьашт. Вай Ӏибадат дар цо хӀума делла аьлла деш дац вай, шен Ӏибадат дан хьакъ волу дела деш ду вай иза. فالعبادة ما هي إلا مجموعة من الالتزامات تدخل في إطار افعل ولا تفعل. Ӏибадат вайна АллахӀ Дала цхьа вайна тӀедехкина долуш долу, вай я и де, я ма де аьлла хӀумаш бай ма дац, боху цо. الغرض منها, цуьнах йолуш йолу Ӏалашо, الالتقاء الروح والبدن بالإنسان. Адамна шен сиций, дегӀаций кхиар ду-кх. Делан некъа тӀехь дика агӀоне кхиавар ду-кх. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала адам кхуллучу خليفة الله في الأرض аьлла кхоьллина ву. И АллахӀ Дала цуьнан бен болуш болу болх кхочушбеш тӀедехкина долуш Ӏибадат ду и, боху цо. تأمل, боху вайга, ахьа ойла е, боху, عبادة الصلاة في الإسلام, ламаз нагахь санна бусалба деш. سوف تدرك على الفور الحكمة في فرضها على العباد. Ахьа ойла е, хьан тӀекхуьур ву хьо хьикмат, хӀунда де аьлла вайга и Дала. انظر إلى المصلي الذي يواظب على صلاته. Даиманна шен ламаз лардеш волуш волу Делан лайне хьажа, боху цо, تجده دائما نظيف البدن والمظهر. Шен куц цӀена долуш, дегӀ цӀена долуш карор ву хьуна, боху. مضيء الوجه, юьхь тӀехь нур долуш карор ву хьуна, боху. دائم الصلة بالله, Делаца хоттаелла, даиманна Делаца йолуш йолу юкъаметтиг дика йолуш, Делаца тасавелла. كثير الذكر, Дела дукха хьехош. قليل الذنب, къинош кӀезиг долуш. حسن الحديث, къамел хаза долуш. مأمون الجانب, тешаме волуш. هادئ الطبع, мелла синтеме, паргӀат волуш. قلما يخرج عن هدوئه ووقاره. И наггахь адам мел чӀогӀа дика адам хилчий, цхьа оьгӀаз доьду, шен оьгӀазло сов йолуш хуьлу, наггахь иза-м хир ду цуьнан, боху цо. لأن صلاته تفكه من أسر الشيطان. ХӀунда аьлча, и ша дерриге вай дийцина долуш долу сифаташ, и доцурш, и хӀунда ду цуьнан? И цуьнан и ламаз даиманна цо дар ву, шайтӀана некъашах паргӀат воккхуш ву иза, боху цо. وهذه السمات مجرد أمثلة لا حصر لها. И вай дийцина долуш долу и сифаташ, вай масална далийна ду уьш, амма уьш кхин дукха ду хьуна, боху цо. كذلك عبادة الصوم, марха кхабар, شرعها الله عز وجل ليتذكر الإنسان نعم الله عليه. Дала шена делла долу ниӀматаш цуьнан дагадаийта, والتي يفقد الإحساس بها حينما يألفها مع التكرار. ХӀунда аьлча ниӀматаш даиманна чекхъяйташ доцуш шена и хилча, и кхечунна и хӀума оьшар дагара дӀадолу цуьнан, боху, дага ца догӀу цуьнан, боху. وليشعر بما يعانيه الفقير الذي لا يملك قوت يومه. АллахӀ Дала марха кхаба и мацалла хӀунда лойту цуьнга, тахана чохь яа йоцуш волуш волу мискачун цуьнга ойла яйтархьама. ولترتقي النفس البشرية فوق الغرائز الحيوانية. ГӀараиза адам, хьайба хӀун ду, хьайбан яа ма дац. Амма адам а иза хьайбанал лакхара хила дезаш ду. Я цӀена йиъчхьана тоьар долуш хила дезаш дац адам, йиъчхьана тоьаш ду хьайба. Амма адам ма цуьлла сов хилийтархьама, فلا يصبح إشباع الغريزة لدى الإنسان غاية, шен гай юзо бен Ӏалашо йоцуш хила дезаш дац адам, боху цо, كما هو الشأن لدى سائر الحيوانات, хьайбанашна йолуш йолу болх бу иза. وتأخذ الغريزة بذلك موضعها الصحيح الطعام ليمد الإنسان بالطاقة اللازمة لاستمراره وبقائه. Делахь а, хӀунда лоху цо иза рицкъ, хӀунда юу цо аьлча, шена дегӀехь кхидӀа долуш долу хӀума ницкъ хилийтархьама, ша Далла муьтӀахь а волуш вахийтархьама. إن عبادة الحج, масалан, хьаж, قصد بها الله عز وجل أن يلتقي المسلمون من مختلف الشعوب والأجناس حول غاية واحدة. АллахӀ Дала цигахь хӀун Ӏалашо ю боху хьаж вайна тӀедиллар, фард дина кхочуш вайга де алар, массо а маьӀӀера бусулба нах цхьа Ӏалашо йолуш цхьана меттехь гулбалийта, ويتبادلون الرأي حول أمور الدنيا والآخرة, дуьненахь а, эхартахь а болуш болу белхашна вай вовшийн дагах дуьйлуш вай довзийта. الزكاة شرعت لإعادة توزيع الدخل بانتقال جزء منه من الأغنياء إلى الفقراء. Закат, АллахӀ Дала делла долуш долу рицкъанах бехачаьргара къечаьрга дехьадалийта, хӀунда, لإعانتهم على المعيشة, шайн бахарехь, шайн дахарехь цунах царна гӀо хилийтархьама, بما يمنع التحاسد والبغضاء, церан даг чуьра хьагӀ, цабезам, иза бехачаьрга болуш болу дӀабалийтархьама, ويمنع انتشار الجرائم في المجتمع, в обществе йолуш йолу преступлени дӀаялийтархьама, мацалла бахьана долуш йолу. كذلك الأمر بالفضائل المختلفة كالصدق والحياء والكلمة الطيبة, иштта эхь хеташ хилар, тӀаккха бакъ луьйш хилар, диканиг олуш хилар, нахана новкъарло еш ца хилар, нахана новкъарло еш йолу хӀума новкъара дӀаяккхал велавелла хилар. Цу кеппара дерриг, дерриге а долуш долу хӀума, والنهي عن الرذائل كالكذب, харц ма ле, пуьчаш ма ботта, والنفاق, рияъ, моттарш лелар, نفاق, лицемерие, والحسد والحقد والغيبة والنميمة وغيرها, уьш дерриге, الأوامر والنواهي على وجه العموم, уьш дерриге де аьлла долуш долу, ма де аьлла долуш долу хӀума, в общем, хьалаьцча, إنما شرعت لمصلحة الإنسان. Адамийн маслахьатана ду-кх и, боху цо. وليس إذلالا ومنا من الله عز وجل على عباده. Лев адам вахьтаӀош дац иза, я АллахӀ Дала хӀара делла шуна ша аьлла, шена Ӏибадат де аьлла, тӀаьхьа тухуш хӀума дац цигахь, боху. Делахь а адаманна маслахьат ду-кх иза. والحق سبحانه وتعالى هو الوهاب أزلا وأبدا. АллахӀ Дела ал-Ваххаб ву-кх иза, даиманна ву иза. Даиманна хилла ву, даиманна хир волуш ву. فحين خلقنا عز وجل من العدم كان ذلك هبة منه جل وعلا. Вай хӀумма доцучу ма, хӀумма, вай АллахӀ Дала кхоьллинчу хенахь, иза дара-кх вайна совгӀат, боху цо. فبدن الإنسان هبة. Адамийн дегӀ, цуьнан АллахӀ Делера хӀибат ду хьуна, совгӀат ду хьуна. وعقله هبة, хьекъал хӀибат ду хьуна. وسمعه وبصره وقلبه, хазар, гар, дог, и ша дерриге хӀибат ду хьуна. الكون بكل ما يحوي من مخلوقات, хӀара дерриге адамийн гонаха мел кхоьллина долуш долу хӀума هبة منه عز وجل للإنسان, адаманна, адамийн совгӀат ду хьуна, боху цо, хӀунда аьлча адаман муьтӀахь дина, адамо пайда оьцуш долу дела кхунах. فالهواء الذي نتنفسه, вай садоьӀуш долу и хӀаваъ хӀибат ду хьуна. الماء الذي نشربه, вай молуш долу хи хӀибат. والطعام الذي تخرجه لنا الأرض هبة, латта тӀехь вайна хьалайолуш йолу, мел йолуш йолу яам. والدواب التي تحملنا إلى الأماكن المتباعدة, вай гена дахь, вай гена дуьгуш йолуш долу и хьайбанаш хӀибат. الشمس التي تمدنا بالدفء والضوء هبة, вайна серло, вайна йовхо луш болу и малх. القمر الذي نسير على أشعته ليلا, буьйсанна вайна серло луш йолуш болу и бутт, هبة من الله سبحانه وتعالى, АллахӀ Делера хӀибат ду хьуна. الرسالات السماوية التي يرسلها ليهدينا بها إلى سواء السبيل. АллахӀ Дала вайн нийсо йохьуш даийтина долуш долу, вайн пайхамаршна тӀедехкина долуш долу вахьи, Къуръан, цул хьалхара хилла долуш долу жайнаш АллахӀ Делера хӀибат ду хьуна иза. الهداية والانتقال من الكفر إلى الإيمان. АллахӀ Дала иза куфраллера вай иймане дахар, иза АллахӀ Делера хӀибат ду хьуна иза, боху цо. وفي ذلك يقول جل شأنه, цундела боху Дала: يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان. يا أيها الذين آمنوا аьлча, Ибн МасӀуда хӀун аьлла? أرع لها سمعك, лерг диллина ладогӀа аьлла цо. لا تتبعوا боху хӀокху, нахьи ду вайн деш. Муъмин нахе кхайкхам бина Дала боху, и шайтӀан ларъярхо ма гӀолаш боху. ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر. ШайтӀан ларъярхо воьдуш волчуьнга боху цо, и шайтӀано вон хӀума, Дела реза воцуш долу, оьзда доцу, боьха мел долуш долу хӀуманца амар до шуьга. ولولا فضل الله عليكم ورحمته, АллахӀ Дала шуна бина болу лерам а, АллахӀ Дала шух къинхетам бина бацахьара, ما زكى منكم من أحد, цхьадерг вара цхьаъ а нисвелла, товелла, цхьа гӀиллакхехь а волуш, ийманехь а волуш, дӀахӀуттур вацара абадан, ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم. الزوج هبة من الله عز وجل لزوجته. Майра зудчунна АллахӀ Дала делла долу совгӀат ду хьуна. والزوجة هبة لزوجها, зуда майрачунна АллахӀ Дала делла долу хӀибат ду хьуна. والأطفال هبة للوالدين, иштта доьзал АллахӀ Делера хӀибат ду хьуна иза. وفي ذلك يقول جل وعلا, цу хьокъехь Дала боху: لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا. لله ملك السماوات والأرض. Стигланаш, латта, шадерриге АллахӀ Делан мулк ду-кх иза, Делан долахь ду иза, АллахӀе ду иза. يخلق ما يشاء, шена луъург кхуллуш ву иза. يهب لمن يشاء إناثا, шена луъучунна йоӀарий ло цо, ويهب لمن يشاء الذكور, шена луъучунна кӀентий ло цо, أو يزوجهم ذكرانا وإناثا, я кӀентий, йоӀарий цхьаьна ло цо, ويجعل من يشاء عقيما, шена луъург доьзалхо воцуш вуьту цо, إنه عليم قدير, и массо а хӀума хууш, массо а хӀуманна ницкъ болуш ву иза. فعطاء الله عز وجل هبة. АллахӀ Дала вайна делла долуш долу хӀума хӀибат ду хьуна, ومنعه, вайна цо ца делла долуш долу хӀума, иза хӀибат ду хьуна боху цо. وقد قلنا من قبل, хьалха цкъа элира вай боху, إن النعمة قد تكمن في جوف النقمة. СубхьаналлахӀ. НиӀмат вайна хӀун ду хаьа. Амма никъмат ниӀматна дуьхьал долуш долу хӀума ду-кх. НиӀмат дика хӀума ду, никъмат вон хӀума ду. Наггахь иза вон хӀуманна чохь хуьлу хьуна боху цо диканиг, и ниӀмат. والنقمة, и вон хӀума хуьлу хьуна боху цо, قد تكون في جوف النعمة, ниӀматан чохь боху цо. Хьуна дика ду моьттуш, и вон долуш нисло хьуна боху. ХӀунда? والله يعلم أين الخير من الشر، ولا يعلم أين الخير من الشر سوى الله عز وجل، علام الغيوب. ХӀунда аьлча мичахь дика ду, мичахь вон ду хууш верг АллахӀ бен вац. والله يعلم وأنتم لا تعلمون, боху Дала субхьанаху ва таӀала. علام الغيوب ву иза, ша дерриге кхелан дерг хууш ву иза. ويجب على الإنسان أن يعتقد اعتقادا جازما بأن كل شيء هبة، بأن كل شيء هبة من الله تبارك وتعالى. Адамана хаа деза, адамна дог теш хила деза массо а хӀума АллахӀ Делера хилар. حتى تلك الأشياء التي نظن أننا نكسبها بالأسباب. Вай цхьа бахьанаш лелийна, вай къахьегна доккхуш долуш долу хӀума адамна мотт ца деза, и шегара ду, АллахӀ Делера дуй хаа деза цунна иза. ولو ظن الإنسان أن ما به من نعمة من كسبه وعمله. Нагахь санна иза адамна моттахь, шегахь долуш долу ниӀмат ша къахьегна, ша Ӏамал дина, шен Ӏилманца ша деккхина ду, ونسي فضل الله عليه, АллахӀ Дала шена бина болу лерам, шен дина долу сий дицделла, فإنه لا محالة سيفقد هذه النعمة, тӀаккха цхьа шеко яц хьуна и ниӀмат цуьнгара дӀадер хилар. وقد رأينا ماذا فعل الله عز وجل بقارون حينما ادعى أن ما به من نعمة قد جاءته بعلمه وعمله. Шуна вайна ма хаьа, и Къарун бохуш волуш волу, уггар дукха ахча хилла волуш волу дуьнен чохь Дала цунна динарг. Нагахь цо хӀара ша шен Ӏилманца ша къахьегна деккхина ду аьллачул тӀаьхьа. والواضح من القصة, иза къиссатехь вайна дуьйцуш дерг, أن قارون قد ارتكب عدة معاصي, боху цо, اجتمعت معا. Масех Дела реза воцу хӀума дина цо цхьаьна, فحق عليه العذاب, и Ӏазап хила хьакъ хилла цуьнан. فهو فضلا عن ادعائه بأن النعمة قد آلت إليه بعلمه وعمله، لم يكن يبتغي فيما أوتي الدار الآخرة. И шегара ду алар сов, шегахь делла долуш, шегахь долуш долу хӀуманна эхарт дезаш вацара, и дуьне бен боху цо. وكان يبغي الفساد في الأرض, хӀокху дуьнен тӀехь вон хӀума даржа лууш вара иза, вон хӀума деш вара иза. وكان يخرج على الناس في زينته المبالغ فيها, шен хӀигги бахам арабоккхий, шен хазаллаш, хаза хӀумаш тӀе а йохий, нахана юкъахь валара иза, къечу нехан дог кагош, къечу нехан цу хӀуманна цаьрга сагатдойтуш. ТӀаккха и ша дерриге къинош цхьаьна гулделла цуьнан боху цуьнан, АллахӀ Дала سبحانه وتعالى шен берриге бахамаш царна лаьтта бухахь вахийтира боху. ورسل الله عليهم جميعا أفضل الصلاة وأتم التسليم كانوا يدركون جيدا أن كل شيء موهوب من الله. Делан элчанаш ша берриге, Делера салам-маршалла хуьлда царна массарна, чӀогӀа дика хаьара царна боху, чӀогӀа дика тӀекхуьуш бара уьш, и ша дерриге АллахӀ Делера дуй. لذلك كانوا في دعائهم يستخدمون الفعل هب. Цундела шайн доӀангахь هب бохуш, هب боху, ло боху ду-кх, دون غيره من أفعال الدعاء. ومن هذه الأدعية التي وردت في القرآن الكريم قوله تعالى: الحمد لله الذي وهب لي، وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق, аьлла ИбрахӀим пайхамарс. АллахӀ Далла хастам бу-кх, ша воккхалчен шена ИсмаӀилли Исхьакъ велла волу. هنالك دعا زكريا ربه. Марьям михьраб чохь Дала рицкъ луш шена гинчул тӀаьхьа Ӏай долуш дерг, аьхка луш дерг Ӏай, мичара ду хӀара аьлча, АллахӀ Дала хьесап доцуш ло-кх шена аьллачул тӀаьхьа, هنالك دعا زكريا ربه аьлла ду-кх, тӀаккха Закарияс АллахӀ Деле михьраб чу вахана дийхира-кх. قال رب هب لي من لدنك ذرية аьлла. Хьайгара тӀаьхье лохьа шена аьлла, ذرية طيبة аьлла. Иштта: رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين. والإنسان يجب أن يلجأ في كل طلب إلى الله عز وجل. Адам шен массо а дехарехь АллахӀ Деле верза веза иза боху. لأنه وحده هو الوهاب الذي يعطي بلا مقابل. Цхьа а хьоьга дуьхьал доьхуш хӀума доцуш хьуна луш верг АллахӀ ма ву. كما أنه هو وحده الذي يملك خزائن كل شيء. Массо а хӀума шен долахь дерг и ма ву. حتى تلك الأشياء التي نظن أنها بيد فلان من الناس. Цхьа нехан карахь ду моьттуш долуш долу хӀума, иза АллахӀ Дела ма ду. وقد قلنا من قبل إن الإرادة الإلهية تسخر الأسباب، بينما الأسباب لا تملك أن تغير هذه الإرادة. والمولى عز وجل كما أخبر عن نفسه قال: أم عندهم خزائن رحمة ربك العزيز الوهاب. Иштта иза аят царна дерзина хӀокхо иза. АллахӀ Дала سبحانه وتعالى шега кхачам болуш ийман диллина, ша везачарах а, и массо а хӀума АллахӀ Делера дуй хиъна, Цуьнан дан ма-деззара Ӏибадат дечарах дойла вай. والحمد لله رب العالمين. Дала диканца бекхам бойла.